dejarte con la siguiente. Lanzarnos todos a los que estamos sitiados, ¿verdad? A ver, el plan es que... ¡Ay, Dios mío! ¡Me estoy cagando! ¡Se me sale la caca! Diablo, diablo, ¿qué es esto? Le dije a este loco, no murió. Otro jefe. ¿Cómo? Ese ¡Dame mi cuenta de Roblox y te boxeo a la verga! ¡Que te follen a la verga! ¡Me cago en tu madre! ¡Me cago en tu abuela! ¡Me cago en ti! ¡Me cago en tu maldita madre! ¡Y eres un padre de todo el mundo! ¡Me cago en toda tu maldita descendencia de tu maldita madre, coño! No puedes matarme, soy como una cucaracha, no me muero, me multiplico. Tengo a Dios de mi lado. ¡Hemos vuelto! ¡Ponme la gran puta! perro triple hijueputa, malparido enfermo, bot 70 hijueputa. ¡Eh!